sy'n gyfyrddin yw'r lleoliad heddi a gardd Lisa Fearn. Chi eisiau fod yn gyfarwydd â chlywed Lisa Fearn oherwydd mi o ti'n coginio da fi draw yn ysgol Llandysul yn go ddiweddar neu picer y man gyda'r plant. Mae gen ti dipyn o blant wedi gwmpas ti heddi eto ond yn yr ardd. Odyn, wel, ysgol goginio a garddio I fi'n rhedeg fan hyn yn Felin Wen, felly hanner yr amser ni mas yn yr ardd yn paratoi'r llysiau ar gyfer y gegin. A pwy sy'n helpu ti heddi? Wel, heddi mae gyda fi yn ferch ienga I Ania a'i ffrind Lowri, Siwan, a Lowri I chwar. Helo, siwr I chi'ch tair? Iawn, diolch. Chi barod yn neud bach o waith? Ydyn. Chybod beth sy'n dda iawn adeg yma fel heddi nawr, dwi ddim rhy oer I fod mas na yn yr ardd yw I. Mae'n ddiwrnod ffantastig I fod yn yr ardd. Dwi ddim yn lib ar hyn o bryd, mae'r cymylen weddol dywyll uwch yn pennau ni, ond mae'n sych, felly mae'n amser gret I fod mas yn neud pob sort o bethach. Mae yna blanhigyn tal ar y mhwys yn fan Lisa, sy'n wy'n credu bod fi'n fyrrach na ti, sydd ddwywaith yn mainti yn haldrai, beth da ni yma? Wel, yr ffa sydd yn ni fan hyn, y kidney beans fel dde mam gi yn gweud, a maen nhw wedi dechrau dod I ben, mae'r tywydd wedi oeri, maen nhw wedi cael tymor bach eitha da. O ran llwyddiant yn yr ardd, mae rhain wedi bod gyda'r gorau leni. Odyn, maen nhw'n licio, so nhw'n ffys iawn I gael lot o res, dim ond dŵr, a wrth gwrs leni maen nhw wedi cael digon o ddŵr. Felly maen nhw wedi tyfu'n dda, ond mae cwpl ar ôl, digon i'r merched, os llwch chi gael y rai fwyaf isial ferched, a dyn nhw'n i'r rai ar y top, a wedyn mae eisiau tynnu'r cyfan lawr nawr. Beth yw I tymor nhw felly da? Pa mor hir maen nhw'n para I fod yn tyfu? Ti'n tynnu'r rhai, mae rai eraill yn dod? Odyn, ti'n cadw I dynnu a maen nhw'n cadw I rhoi mwy. Ond mae rhain wedi bod yn yr ardd nawr. Wel, blanon nhw just ar ôl yr rhew diwetha. So diwedd mis Mai, dechrau Mehefin. A maen nhw'n tyfu yn blanhigion bach wrth gwrs. Maen nhw wedi tyfu lan y cairns talma. Amser diwedd mis Mehefin, Gorffennaf, ni'n pigo'r tip I ffwrdd. A wedyn maen nhw'n dechrau cynhyrchu wedyn yr kidney beans mewn, wel, bwcedi o kidney beans I fod yn onest. Os bydde ti ddim yn cael I gwared nhw nawr, be fydde'n digwydd nhw, pe bod nhw'n cael rhew da? Wel, beth oedd yn dad wastod yn gweud yw I adael ambell un ar y planhigyn. Os ffindwn ni'n mowr yn rhywle, os ni wedi miso un yn ymal iawn, mae un bach yn aros, mae un fan hyn. Ti'n gweld hwn nawr? Mae hwnna'n un hen. Ond os ti'n gadael ar y planhigyn, neu jyst I gadw fe fel yna nawr, tu fiwn yn y tŷ gwydr dros y gia, mae'r tu fas yn pwdri, a mae'r y beans bach tu fiwn wedyn yn addas ar gyfer plannu blwyddyn nesaf. O, dyn nhw? So ti'n cadw stoc deunan wedyn, wrth gwrs. Hynny'n glyfar. Neu fel arall fydde ti'n prynu rai? Ie, byddet. Ond maen nhw jyst yn dechrau disgwyl yn salw. Ti'n gallu gweld mae'r dail yn dechrau melynu a maen nhw'n dechrau gwywo. Felly, mwyn cadw'r ardd I ddisgwyl yn daclus, mae werth jyst tynnu nhw lawr, dod i'r dail I gyd yn y compost. Yn ymal iawn, mae lot yn gweud I adael y grwyddau yn y ddiar, achos maen nhw'n beth maen nhw'n galw'n leguminous. Maen nhw yn rhoi deoni nôl yn y ddiar. Iawn. Felly dyma'r gwaith te I gael gwared y hon I roi di yn y compost. Chi'n barod ferched? Ydyn. Da ni, hei, maen nhw weithgar. Ys ti Lisa, ti dysgu nhw dda. Cwn i'n mynd e. Reit, tynnu'r rai bach ten, a tynnu'r rai mowr, tynnu'r cyfan off y planhigyn, os gallwch chi ffindo nhw. Maen nhw'n tueddol o guddio, a maen nhw'r un lliw ar dail wrth gwrs, felly maen nhw'n cuddio'n rhwydd iawn. Gallu gael mwy? Sim lot ar ôl, ni wedi cael... Nagos. Fi wedi cael tipyn. Wel, y broblem yw, ti'n gwybod, werth I dynnu nhw'n ymal, fel bod nhw ddim yn mynd yn hen ar y blanhigyn. Ac siwrne maen nhw'n mynd yn hen, wrth gwrs, maen nhw'n mynd yn stringi ac yn fwy caled I fwyta. Dyn nhw ddim y peth gorau yw bita pan dyn nhw ddim ar eu gorau, mae rhaid I fi weid ynddo. Felly, y cam nesaf yw I dynnu'r cyfan wrth y prennau. A felly a fi o'r sisiwn a fe droi ni snip fach a deiff y cyfan lawr wedyn. A ni'n cadw'r prennau yma wrth gwrs rhywle sych dros y gia yn barod wedyn I gwanwyn nesaf. Maen nhw'n prynu uchel. Maen nhw yn. Snip fach fan hyn a fan co. Byddai'r cyfan drostoch ni nawr, oce? Gwyliwch te, mae rhain yn mynd ar yn pennau ni, fi'n credu. Rwy'ch chi dynnu nhw mas o'r ddiar nawr, tynnwch y prennau lan na ti fel na, ti'n gweld? Felly di stripo nhw. Nhw ddim yn ddwfwn waith yna di? Nadyn. Diolch yn fawr. Ei mon, yn gallu bod yn swydd eitha peryglus. Fi'n dwlu ar amser yma blwyddyn. Fi'n joio plannu rhai na dod nhw mas y mis Mai, a wedyn fi'n joio tynnu nhw nôl fyd a dod y prennau nôl. Ydw. Wrth yn fod. Dim ond i'n fus ar ôl fi'n credu. Chi'n meddwl bod fi'n ara ferched? Ydych? Fi'n eisiau bod cweit mor onest o fi, os na? Na ni. Clwmyd rhain at ei gilydd nawr, a mewn â nhw i'r shed am fy faint, 6 mis? 7 mis?
A dyna'r gwraidd? Ie, fi ddim checo fan hyn, fi'n gweud bod e'n leguminous, fi'n credu bod fi'n iawn. Fel arfer, ar pys a'r ffach, mae dy'r broad beans. Ti'n gallu gweld fel y nodules bach. Fi'n credu dyna beth yw'r hynna. Na ni. Reit, fi'n credu falle beth newn ni gynta. Dodwn ni nhw yn y compost, ond diolch beth, mae'r compost mewn gyda'r ieir, achos fi'n credu falle fyddai'r ieir yn licio cael pec bach ar ein, fyd? Ie, bydden nhw? Wedyn. Hoffwyd ieir. Di ieir yn bita rhywbeth arall o'r ardd hefyd, e? O, wel, beth fi'n neud, fi'n taflu'r cyfan mewn fan hyn, yr peelings, a popeth fi'n torri nôl o'r ardd, a wedyn maen nhw'n cael dewis beth maen nhw moyn. Os nag yn nhw i bita fe, i bwdri yn y compost. Lisa, ewn ni draw am y brif ardd, faint o waith y twtio sy'n angen gwneud adeg yma o'r flwyddyn. Fyddwn ni nôl yn y man nawr yn byddwn. Roedd Angela Jones yn byw ym Mryn-Aman a cherddas i yn y bodydd. Na ti, so tyn nhw lan wrth y grwyddyn, ti'n i'r cyfan off y pridd. Ti'n weld, mae'r grwyddyn fyna disgwyl, a maen nhw'n treulio yr holl ffordd, disgwyl ar hyd hwn, all the way lawr i'r gwylod fyna. Maen nhw'n trefili'n bell. Mae Lisa Fearn fan hyn dal yn brysur, gyda ddisgyblion fan hyn, achos wyt ti'n cynnal gwersi coginio a garddio i blant. Mae gyda ti dair yn dy helpu di heddi, sef Lowri, Ania a Siwan. Nawr, ti'n beth chi'n neud ar un o bryd nawr? Wel, fan hyn mae'r plant yn garddio trwy'r haf dyn ni. Maen nhw wedi bod yn tyfu blodau a llysiau ac yn y blaen. A felly mae'n amser nawr, mae popeth yn dod i ben, a mae popeth yn dechrau gwywo a marw nôl. Felly ni jyst yn clirio'r cyfan i ffwrdd a i ddod i ben y compost. So maen nhw fan hyn nawr, mae gyda nhw llon lle o nasturtiums sydd wedi dechrau, mae'r tywydd wedi oeri, mae'r cyfan yn dechrau marw nôl. So maen nhw'n tynnu nhw mas a i ddod i nhw yn y compost. Tipyn o waith. A cael bach o sbri wrth neud ni. Wel, mae yn dydi. A mi cael mae plant yn mwynhau yn dyn nhw a gallu bod yng nghanol baw fel un. Odi. A ti'n meddwl beth, mae hwn yn ymarfer corffyd. Ydi. Ti'n meddwl, hyd yn oed i rai bach ag i ni. Ti'n meddwl, faint i ti'n neud yn yr ardd, mae'r plygu a'r tynnu, mae'n ymarfer corff, a mae'n dda iddyn nhw. So, yn ogystal a ddysgu siwt i goginio, maen nhw'n dysgu siwt le mae popeth yn dod wrtho fe, le maen nhw'n dod o, a wedyn maen nhw'n cael ymarfer corff rhywun bryd. Ydi, yn bendant. Mae dyn ni 2 fin compost, un pen draw le o'n i gynne gyda'r kidney beans, a mae'n arall dyn ni fan hyn ar bwys y gardd y llysiau. So mae'n llanw'n gloi os yma'r flwyddyn, os yma'r holl lun yn mynd mewn. Felly ti'n bod yr ardd yma sydd gyda ti fan hyn nawr, gardd y plant yw hynny, maen nhw'n dod mewn wersi, felly ydyn nhw'n cael y cynnyrch ar ôl ni dyn ni, maen nhw'n gweld y blodyn, tyfu am hwnni, maen nhw'n dod nôl yn gyson i weld sut mae'r ardd ma'n datblygu, no? Odyn, wel, mae'r rhan fwyaf o'r plant sydd dyfu yn dod nôl unwaith bob wythnos, a rhai yn fisiol unwaith bob mis, a maen nhw'n cael rhyw fetr sgwar iddi hunain, a maen nhw'n tyfu y llysiau maen nhw am i dyfu. Fel arfer, mae'r cyfan wedyn yn mynd i'r gegin, a ni'n defnyddio fe. Wrth gwrs, os oes yna lot o bethach fel winwns ac yn y blaen a'r ffa dringo, maen nhw'n cael mynd gadre a beth sydd dros ben. O, ar y teg. Wel, mae'n edrych yn well mewn barod. Odi, mae'n syndod, nid yw e? 2 funed o waith caled, a mae'r lle'n glir. Reit, so off a ni ten, gyda hwn. Mae yna 2 dolen fyna. Ti'n moyn dyla un ochr Siwan, na ti. Bai ti draw. Dyn ni fyna ar y grisiau fyna, disgwyl paid â cwmpo. A fe, mewn a fe. Ni? Gen ti gompost mawr ma? Os, digon o gompost i gael. Do'n ni'n gadael hwn nawr am y gia, a wedyn Gwanwyn nesa i droio drosto, rhoi bach o air iddo fe, a wedyn o fewn blwyddyn bydd hwn mas nôl yn y gerddi. Mewn fath o ryw, beth ni'n gweud, ryw gaban bach pren mae, ynddo? Ti'n rhoi'r beth ar ei dop efo'r un, clawr, na? Dros y gia na, do'n ni yn dod i hen garpet drosto fe. Ond dros yr haf, ni'n ychwanegu cymaint iddo fe bob dydd, Mary man jyst i adael e. Ond na, rhywbeth wedi wneud i hwn. Wedi cael ei glwmyd at ei gilydd. Nawr, ni sôn am cael gwared a pethau. Os pethau nawr sy'n angen dechrau meddwl ynglyn â'i plannu nhw ar gyfer y Gwanwyn, gweda? Os, mae lot o'r plannu wedi cael ei wneud yn barod erbyn y gia nawr. Mae gyda ni garlleg mewn a mae gyda ni ambell i blanhigyn brocoli piws i fi'n alw, purple sprouting brocoli yn barod yn yr ardd. Ond beth o'n i'n meddwl falle nelen ni nawr, os chi moyn ferched, beth am tulips? Dod plannu'r tulips yn barod i roi lliw Gwanwyn nesaf. Reit, so glyrwn ni bach o le yma te ferched efe. Gawn ni wared ar pot plastig, byddai golchi'r ein cyn hir, a ddod nhw hibo yn y tŷ gwydr dros y gia. Jodda rhyw ddwrnod arall. A wedyn mae gyda ni'r potiau terracotta yma, a mae gyda ni'r hen crocs sydd fi'n galw rein. Yr hen potiau sydd wedi torri, a ni'n dod i'r rhain yn y gwylod. Ti'n gallu gweld pam, Siwan? Beth sy'n y gwylod fyna? Pridd. Ie, yn y canol. Hwna, twll.
A mae eisiau twll yn gwylio'r potiau fel hyn. Heb lawn ni, byddai'r dŵr glaw dros y gia yn llanw'r pot a byddai'r cyfan yn boddi ac yn slwtch. Felly mae'r dŵr nawr yn cael cyfle i fi mas, ond dyn ni'n moyn i'r compost i fi mas, felly ni'n dod i cwbl o un grocs fel hyn dros y twll. Mae hwnna'n helpu'r dŵr i rifo mas, a mae hefyd yn gorchuddio'r twll fe bod y compost yn aros mewn. Okay? So ni'n mynd i ddod i bach o bridd nawr o'r ardd mewn yn rhain, a bach o compost, a wedyn ni'n mynd i blannu'r tulips. So, Lowri, ti'n moyn agor y bag tulips i fi? Unrhyw un sy'n gwniaeth, pwy liw ti'n licio? Mae rai pink a melyn dyn ni fan hyn, a mae rai coch a gwyn. Pink. O'n i'n gwybod taw pink rhaid ti'n mynd am. O'n i'n meddwl na fi. Beth newn ni nesaf, te? Beth ni am wneud nawr yw plannu'r bylbiau yma. Os gyda ti'r bylbs, Lowri, nawr te agor y papur. Maen nhw'n disgwyl fel peli bach, ie? A ti'n gallu gweld, mae yna dop a mae yna wilod. Mae'r grwyddyn yn dod mas. Pwy chod yw'r grwyddyn, ti'n meddwl? Hwna. Hwna yw'r top. Y grwyddyn sy'n o dano, oce? Felly, ni'n mynd i dynnu peth o'r pridd nôl mas, a ni'n mynd i blannu rhain rhyw ddwnder tair gwaith i maint nhw. So, mae hwnna tua faint 5 cm, so ni'n mynd i blannu nhw rhyw 15 cm o ddwnder. Na nhw'n mynd licio bod, a wedyn erbyn Gwanwyn nesaf, bydd yr tip bach yma fan hyn yn pwysio lan trwy'r pridd, a bydd e'n rhoi tulip blodyn pert i ni. Ta'n un ti eisiau mhob potyn, da? Wel, wedyn ni tua potyn seis hyn, mae hwnna tua faint 30 cm ar draws, na dywe. Wel, ti'n gallu dod i nhw'n agos, ofnadwy i fod yn onest, ti'n cael fwy o splash o liw os ydyn nhw'n agos, ti'n gwybod? A falle beth gallen ni'n neud yw amrywio'r lliwiau, dod i rai gwyn a rai coch dy gilydd, beth ti'n meddwl? Ie? Dwi'n ni pink yn un, pink yn D&D, a rai coch a rai gwyn dy gilydd yn un aniaten. So, mae hwnna jyst y bod yn iawn fyna. Siwan, na ti, tamed bach to. Falle wedwn ni rhyw 10 i 15. Dodwch nhw'n byw yn weddol agos. Hwna maint wedyn ni plat cinio nos yn bydde. Odi. Sef y prif plat. Ie. Plat cinio dolyg. Ie. A beth ti'n gallu neud, ti'n gael eitha diddorol, eitha pert fyd, yw plannu, dod i rhain yn ddwfwn, a wedyn dod i bylbiau daffodil dros i pennau nhw. A wedyn falle daffodil tet y rhai bach, ti'n mynd y rhai bach, ar ben rhywun i to, a wedyn ti'n cael beth nhw'n galw succession o fylbiau. So mae'r tet yn dod wedyn y daffodils, a wedyn wrth bod rynni'n marw nôl, mae dyti'r tulips wedyn yn dod drwodd ar y diwedd. A prif fydd y tulips yn blodeo? Wel, ar ôl y daffodils, mae'r daffodils wedyn ni, wel, ti'n mynd mis Mawrth. Weithiau maen nhw'n gallu bod yn araf yn dod erbyn Mawrth y cynta, na dyn nhw, so maen nhw'n dynnu erbyn canol mis Mawrth. A wedyn mae'r daffodil falle canol mis Ebrill. Y tulip? Y tulip, sori, ie. So ti'n gweld, mae pot wedyn yn parhau i flodeo am dipyn o amser, os y ti'n neud na. A ti'n mynd i gadw nhw'n y shed? Na, fyddai'n gadw rhain ti fas. O, ie, iawn. Maen nhw'n iawn dy rew? Odyn. Bydd yn gwaniaeth o gwbl. A wrth gwrs mae lot o rhain yn mynd i'r ardd. Iawn, odyn. A beth fi'n tueddol o wneud yw plannu rhain, ti'n gweld o dan planigion eraill sydd dyfu yn yr ardd. So mae popeth yn marw nôl nawr, bydd rhain yn dod trwodd, wrth bod rhywun marw nôl mis Mai, bydd y planigion eraill yn dechrau dod wedyn ar ôl ni. Hei, Lisa, diolch yn fawr iawn i ti. Croeso, diolch yn fawr. Ie, diolch yn fawr iawn i Lisa Fearn. A mae 'da fi ymddiheiriad un